uḥawiya. Ḥawiya, yerna xas akka d iḥabiren-nni irqaqen i weɣrum, iberrin ara nessewway di kanun, lhad yufa-d semda. Taɛkumt. Imeɛna qerb i medda. A Ferruḥ! A Ferruǧa! Anɛum! Acu d-dda Nuḥ, d ayweq? Ay irbeḥ! Aql-i wejdeɣ! Tura nruḥeɣ! Ad nruḥ meqbel azizbu, nhar yeḥma di lḥal. Yaxi, a Fagrudina, akka i d taswiɛt. Zamin rɣan akka ttu. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Afayet. Ad kem-iqqen Ṛebbi a yelli. Ṣaḥḥit, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yeɛnaya-m a yelli, kemm ur yi-d-tefkiḍ llufan-nni. Yid Yidir. Yeɛqel kan ad yekul har yesɛedda daɣ myi-nni. Bismillah, lbaraka, bismillah, bismillah, bismillah. Qul huwa Allahu ahad. Ay, zin, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Ad kem-yeqqen Ṛebbi, ad kem-yeqqen Ṛebbi, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Netta lhar yeḥma di lḥal. Allah. Yak Ṛebbi ṣṣbiḥ. Arma d ikkat, tiffusin ɣef tɛinemt. Ncallah. Ɛeddi-d ihi, aql-aɣ nuyi. Yessawen webrid-agi. S leɛqel kan a yelli, s leɛqel. Netta neɛya-d. Ɛeslama a Newwar. Acu ara txedmeḍ s wedlis-agi? Aymay. Ad tedduḍ? Ad kem-id-rjiɣ. Mazal ciṭuḥ. Xedmet liɛin Ṛebbi. Jmaɛin. Dayen n zik-nni i nerwa deg lemḥayen. Asmi d-ɛedda leqraya, tufa-yi-d kkseɣ iɣiden. Asmi d-ɛedda lefhama, nekk ttbebbaɣ iqucḍan. Ur wwiḍeɣ d tameṭṭut, kecmeɣ ixxamen n medden. Zik ur ttaken lqima am yemma i aɣ-ḥesben. Tura ssedhayeɣ-d iman-iw s yisefra, iɣsan-iw ttɛeggiḍen. Acu mennaɣ di ddunit a lukan ɣriɣ kra. Ad aruɣ akk iḍrisen, ad rnuɣ timucuha. Ad issineɣ tamaziɣt, ad aruɣ timsefra. Ad rnuɣ icewwiqen d wid yesɛan lmeɛna. Ad rnuɣ merra lemtul i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Tili kan ad ten-aruɣ anida ten ineggura. Gerrzent-as i yessi aseksu, axaṭer i tbernus. Nessefsay taḍuṭ. Nessefsay taḍuṭ, tefka-yi amiḥa s tqerdict. Nekk aql-i ttqerdiceɣ, as-ččiɣ, i win-is as-tellem. Nekk aql-i ttselleɣ, ubernus ma yebɣa Ṛebbi meɛzuz, ad t-nger nekk d Dehbiya. Ma yebɣa Ṛebbi. Ansi axir fell-akent. Ɛeslama-nkent. Ad kent-isellem Ṛebbi, isellem akk tarwa-nkent. Ɛeslama-nkent, ayen ay yellan. Isellem Ṛebbi, ad nhar nesteqsa fell-am. Ad nesteqsa fell-am, xezreɣ deg tṭuc-nni n tewwurt, ulac-ikem, après ad umɣar-nni ad d-ifi txerraǧit i tella. Am ibarek Ṛebbi, mi zid Ṛebbi deg lxir, ncallah. Ncallah. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ixdem tififiyin-agi. Ixdem-asent tiɛesbanin, iqqar-asent tiɛesbanin, iqqar-asent tikerbabin. Ixdem ṭumaṭic-agi diɣ, ixdem-itt i tburt, terza tɛesbanin, i tberbuct, deg ccetwa. Ṛebbi ad iɛin deg lbaraka deg lerẓaq. Ad iǧɛel Ṛebbi lbaraka. Ɛeslama, netta i ɛzizen. Ɛeslama. Tura ruḥemt-d kan s leɛqel, aql-i ar sɛakmi. Nhar yeḥma di lḥal. Ad kem-isellem Ṛebbi, sellem tarwa-m. Akka di jiran i nella, ɣas yerfuk lxir. Ayyamt a yessi, ad tabarseɣ, alimt-d. Ṣṣbeḥ-agi mi neɣra akken a xal. Nniɣ-am yeqqim yiwwas ur zmireɣ lhar-agi setḥaɣ, ya meɛna aḥraq Aḥend Uɛemran yebɛed. Yebɛed, yeqqim-iyi wass-agi, yeqqas kemmiya ad neqqel s axxam, ad kent-ibarek Ṛebbi. Ya meɛna Allah ɣayeb. Allah ɣayeb, ya Ṛebbi. Yiwet ad kem-nɛiwen. Ṣaḥ. Ata nneɛma n lxir, tersa akk lqaɛa, ma yella muca neɣ d iɛeqqayen ad ɣ-ɛerqen. Ad kent-ibarek Ṛebbi, ad kent-ibarek Ṛebbi, ass-agi nṣibi azemmur. Ala ṣṣeḥḥa wi lehna, hata. Deg warrac weznen-t-id ɣef ukersi. Arrac nɣa-ten Ǧerruqen, zzin-d Rebbi lpari. Ay azemmur yegguman ad yeg lɛeqqa. Wwin-t warrac weznen-t-id ɣef ṭṭabla. Arrac nɣa-ten Ǧerruqen, zzin-d Rebbi Fransa. Yekcem ar uẓar-is. Ad tarew aṭas tzemmurt. Ad ak-Ṛebbi d azemmur n lehna. Ad ak-Ṛebbi win d-iwwin sseɛd d lehna. Ad kent-id-terbeḥ lumma. Ad kent-id-teṣfu ddehca, sellkent-iyi ass-agi. Ncallah, kkseɣ bnadem tuḥwaǧin, aql-aɣ nella. Xas ur zmireɣ ara ad kent-id-wanseɣ a yelli. Ǧaya fu ibaraka gar-as. Ncallah. Fell-akent, aql-aɣ newweḍ-d, ad isahel Ṛebbi fell-akent. Tameṭṭut n zik teṣber i tesɛedda deg lemḥan. Ad texdem, ad truḥ ad texdem i lexla, yerna ad ternu axxam. Deg yiḍ ad texdem taḍuṭ, yerna ad tɛezzer s iẓeḍwan. Ad truḥ ad tleqḍ azemmur, u yerna ad tneɣ akk igran. Deg unebdu ad tejmeɛ lerẓaq, ad teččar ikufan. Ad texdem ṭṭarḥa, ad tefser din iniɣman. Ad texdem tibḥirin n ṭumaṭic d lluban. Ad truḥ ad tezdem isɣaren, u yerna ad tfers iḥerqan. I ccetwa ur tettaǧǧew, kulci thegga-t-id s axxam. Ad tɛeddi ad tceɛl lɛafya akken ad ḥmun igerdan. Ad nessedhu s tmucuha i wakken ad nid-yas naddam. Wali-k lḥemd a Rebbi, tura nesɛa izerfan. Ini-as ruḥ mda imi d-qqim d yehwa. Qul hu Allahu, qul hu Allahu. Tabarka tfam ubeḥri. Ɛeslama, ma aṭas akken ceddeḥ ad tserseɣ akka iman-iw, aql-aɣ sserseɣ iman-iw, aql-aɣ ṭṭfeɣ agrud-agi, nekk ad ɛeddiɣ ɣef teqcicin-agi. Yufa aṭas. Ay, atan yettnuddum, yernu iɛawed ara iqacu-d. Allah yesselmek. Yeɛni mi tefkiḍ imcercaren-nni, yerbeḥ, yerbeḥ tafu. Yeɛni mi tefkiḍ tukksa, yerbeḥ. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, akken ara d-yezzi. Qerreb-d ciṭuḥ, qerreb-d ciṭuḥ. Mi ara d-yeɛqel. Akken yelha a yelli, kent-iḥrez Ṛebbi, akken ay yessi, akken ad tḥefḍemt di ccɣel-in akka. Ciṭuḥ, ciṭuḥ akken ay zlent teftusin-in. Qerreb-d, kullec akka abrid ad teɣli lefruḥ-nni. Ɛadi, ɛawed hna. Igerrez. Yeɛni ma ur tgiḍ ṭṭef i agrud-agi, ad ssirdeɣ. Axaṭer a Nahad a Rebbi, taccuyt ad yekk imensi-agi. Aruḥ, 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 aruḥ. Ruḥ, yeɛni ur tɛeṭṭil ara. Ṣaḥit. Ma ssirdeɣ, ad ɛeddiɣ ad sɣiwteɣ tutyin yezzi. Bismillah. Ata nerra-d taccuyt, ad nɛeddi ad nesseww imensi-yina, ad nawi seksu-yina. Awi-d armi ṭṭfeɣ agrud-nni akka ad tessirdeḍ, akken ad teqfizeɣ. Ɛeddi ad tessirdeḍ. Ɛeddi qbel ad nɛer ciṭuḥ ṭumi. Ḍayeɣ ad tsujeɣ. Tfuba kan akka ɣef yiri-agi tewwi. Neɣ ur ṭṭiɣ ara, kkseɣ-d kan lqecc-nni, sliɣ-as i yettru. Sliɣ-as i yettru. Awi tura ad serseɣ deg iman-iw ɣef uyemsir. Rju, semmeḥ-iyi. Ma ulac tamyiɣert-is. Nhan sers ɣer umḍiq, han. Awi-t-id a yelli. Yebzeg, yebzeg. Yeɛni ya ma terriḍ tawwurt-ines da keččem d ubeḥri. Yella wi as-id zzit-inna, inna ma tedhen aqcic-agi. Ssas-as-id tidinna. Atan iddukel kullec daxel. Atan kullec daxel. Ya Sidi Ṛebbi, ɛziz, qed tewqit ma ṛṛeḥma. Ṭṭef-tt-id akk ay mumnin, qul hu Llahu, qul hu Llahu, qul hu Llahu. Tidmarin, tura ɛna di tsellim, seṭṭuc akka d akli, qul hu Llahu, qul hu Llahu. Ccafuɛa, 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 ccafuɛa. Allez, allez, Ɛziz, dadda-s. Baba-s, angeɣ-ik. A dadda-s, a dadda-s, a dadda-s. Ay, txenneɣ settuɛ. Txenneɣ settuɛ. Settuɛ, hey, hey, ḥma. Settuɛ, hey, ḥma. Remḍan aɛajur n ttmar. Ad iǧuǧug inewwar. Umagur d yabacar. Ḥerz-it a bab n leɛmar. Ccɣel ma yebɣa yexṣer. Ay Ɛziz, tura yettaḍsa. Bismillah, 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 lbaraka. Bismillah, lbaraka, bismillah. Aḥeqqa, ziɣ yettru, ziɣ yečča tiyita. Tidmarin-is ur ɛna isellen. Mi tnewwaṭ-nni, efk-iyi-d kan tabeḥnuqt-nni, tmeqqraḥant-nni. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. I tjemmaɛt-nni, anda tt-serseɣ? Attan dinna. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tagi tjemmaɛt-nni. Awi-t-id. Qul hu Llahu, qul hu Llahu, qul hu Llahu. Bismillah. Bismillah. Qul hu Llahu, qul hu Llahu, qul hu Llahu, qul hu Llahu, qul hu Llahu. Yeṭṭef n ṛṛeḥma. Fkeɣ-tt-id akk i yimumnin, qul hu Llahu, Ṛebbi d nnbi yid-k, Ṛebbi d nnbi yid-k, Ṛebbi d nnbi yid-k, Ṛebbi d nnbi yid-k. Yella win i t-yeẓran kan, Sidi Ṛebbi Ɛziz, fket tiweqqit n ṛṛeḥma. Hatah. Yettru, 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 yettru. Zeɛma ya ma yi-d-tefkiḍ iɛeqqayen n mleḥ dagi, ternuḍ-iyi-d tiɛeqqayin n nneɛma. Rnu-yi-d iɛeqqayen n mleḥ. Ncallah. Rnu-yi-d iɛeqqayen n mleḥ. Cwiṭ kan, cwiṭ kan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, qul hu Llahu, qul hu Llahu, qul hu Llahu. Sers-it-id kan dinna a yelli. Ya Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi Ɛziz, yeɛni, qul hu Llahu, qul hu Llahu, qul hu Llahu, qul hu Llahu. Sidi Ṛebbi, cbiḥ, yeɛni, sers-d ṛṛeḥma, Ṛebbi, ya nekkni ay imumnin, nneɛma, ad d-ters ṛṛeḥma, a baba n ṣṣebra. Yiwen, d sin, tlata, ṛebɛa, xemsa, setta, sebɛa, akka d ccfa, akka d ddwa, akka d ṛṛfaɛ yebya. Lamba lgaz, qḍeɛ tiṭ n wergaz, lamba tmurt, qḍeɛ tiṭ n tmeṭṭut. A bab n lqedra, a bab n leɛnaya, yiwen, d sin, tlata, ṛebɛa, xemsa, setta, sebɛa, akka d ccfa, akka d ddwa, akka d ṛṛfaɛ yebya. Ay ma yekka yettit ɛzuzin, tasent-d tawqit n ṛṛeḥma, tasent-d ṛṛeḥma. Bab n lqedra, bab n leɛnaya, bab n leɛnaya. Ɣellit kan a yelli, jemɛet kan akka, mi ara ffɣeɣ, ḍegger ɣer ubraḥ. Zwamt mačči d lkis, zwamt mačči d lkis. Zwamt mačči d lkis, zwamt mačči d lkis. Ḥeqq akk ayen ihin. Yeɛṭi-kent ṣṣeḥḥa. Hat tqeɛdemt ala cekki. Baraka, bismillah, baraka, bismillah. Hat tqeɛdemt ntiɛin akk. Dayen tura, ad yekfer mami ad ixur ɣer yina nehna. Aruḥ, yirbeḥ. Ɛṭi-s fell-ak ɣer.